Donc il y en a beaucoup de saleté à l'intérieur. Même pas votre petite cheveux, il va aller rentrer ici. Il va rentrer. Ça marche toutes les deux là. On va vérifier l'autre ici. Mais à l'intérieur comme ça, on va les tourner. Là il tourne. Salut, c'est moi Apple. Aujourd'hui, on va aller réparer ses cheveux. Ses cheveux, il a déjà cassé, donc ça fait longtemps. On va les réparer, c'est tout. Et après, on peut faire beaucoup de choses avec ce truc-là. Ses cheveux, pour sécher les cheveux, pour lisser les cheveux, et la chose qui sort à l'intérieur. Le problème de ce truc-là, c'est simple. Donc, à mon avis, la plupart de ces trucs-là, il peut casser, mais à cause de la moteur électrique à l'intérieur, il est bloqué. Le moteur électrique à l'intérieur, il est bloqué, on va débloquer le moteur électrique. À mon avis, même, on va aller vérifier comment ça, le problème. À mon avis, c'est ça. Mais je n'ai pas encore ouvert ce truc-là, mais je vais ouvrir. On va vérifier le problème de ce truc. Donc, on va ouvrir avec l'aide de tournevis. Donc, c'est à cette tournevis. On va ouvrir. Là, c'est un vis. Regarde très bien là. C'est un vis. Et après, on a ouvert ce truc. Donc, il est là. Pour commencer, il est là. Donc, on va les mettre dans les prises. On va vérifier c'est quoi le problème. C'est que... Là. Il est là. Donc, il y en a beaucoup de saleté à l'intérieur. Il faut le nettoyer même. À ce moment, on ne sait pas comment le problème de ce truc-là. Pour commencer, pour que je veux vérifier le problème de ce truc-là. Donc, il y en a un interrupteur là. Regarde très bien là. Et aussi, il y en a un interrupteur aussi là. Il faut que je mette ça. Il y en a un pour air et pour le chauffage. Donc, on va vérifier la chauffage la première. Donc, on va les mettre dans le 1. 1 comme ça. Et après, on va allumer aussi le R. Donc, je le mets en 1 comme ça parce que la power de ce truc là, c'est comme ça. On va le mettre sur la 1 comme ça. 1 comme ça. Tu vois? Donc, on va les mettre les prises. On va les vérifier. Pour le moment, on ne sait pas le problème. Mais on va vérifier quand même. On va aller prendre les ici. Ouais, ça chauffe. Regarde très bien, ça chauffe, mais le ventilateur ne bouge pas. Regarde très bien, il y a des lumières. Tu vois là? Il y a des lumières. Donc, on va... Tu vois très bien qu'il y a des lumières. Donc, ça chauffe. Donc, on va... Mais le ventilateur ne marche pas. Hein. J'ai déjà dit à vous, le ventilateur est le moteur électrique. Il y a un moteur électrique ici. Il y a un moteur électrique. Donc, pour commencer, on va le nettoyer, c'est tout.
Donc à mon avis, la plupart des moteurs électriques ne marchent pas comme ça. Il est bloqué parce que le air, il porte le petit sable, comme ça, il rentre ici, il va sortir dedans. Donc on va le réparer, juste le moteur de ce truc. Donc pour commencer, on va débrancher toutes les prises d'alimentation de ce truc dont le courant en descend vers volts. Donc on va enlever. Donc pour là. Donc s'il y en a de ce truc là chez vous, donc la plupart il peut casser, il y en a de résistance, il y en a de diodes ici, diode pour éliminer l'élimination des petits courants en rentrant ici. Donc il y en a il peut casser aussi. Il y en a le moteur électrique aussi parce qu'il y en a une air sale, il y en a une air mélange de beaucoup de le sèche-cheveux pour couper les cheveux. Même pas votre petit cheveu, il va aller rentrer ici. Il va rentrer pour embrouiller le moteur électrique. Il y a deux méthodes. Mais c'est ça, c'est comme ça fonctionne ce truc-là. L'avantage, on va les vérifier un par un. On ne sait pas c'est quoi là, mais à mon avis, le moteur là, il est bloqué. La plupart de ces trucs-là, il est vite cassé. Le moteur électrique, il est bloqué. Donc on va vérifier. Là, il y en a une diode pour descendre le voltage du courant. Là aussi peut casser, mais on ne sait pas. Pour commencer, on va le nettoyer, c'est tout. Il faut qu'on va le nettoyer. Ça c'est un pain chaud petit comme ça. Il faut le nettoyer, c'est tout. Pour commencer, la résistance ici, vous déjà vu les saluts, la résistance là. Là c'est pour la chauffante, pour donner une air chaud, ces trucs là, alimentation là. Comme une ampoule, mais juste on va le nettoyer. Donc pour le nettoyer l'autre aussi, on va tester l'appareil électronique comme ça. Regarde très bien là. Donc il y en a une diode ici. Et après il y en a une de alimentation pour descendre le courant là. Là aussi il y en a une pièce aussi. Donc on va tester là s'il marche, s'il ne marche pas pour le fonctionner les moteurs électriques. Nous déjà vu cette résistance là, il est déjà marché là. Et aujourd'hui on va vérifier la diode là et ça. Parce que ça c'est une alimentation pour allumer ces trucs là même. Ça c'est pas nécessaire. Donc on va les tester. S'il marche, on va faire autre méthode aussi pour la démarrer la moteur. Le moteur là démarre. À mon avis il coince. Mais on va vérifier quand même ces trucs là. Donc pour commencer. Là c'est un testeur électrique là. Testeur électrique. Donc pour commencer les pièces, on va mettre ça pour là. Tu vois là, la mesure de ce truc là. Si le nombre des valeurs ici, ça change la valeur ici, ça veut dire que notre pièce il est marché. Il est marché. Donc là, pour commencer. Regarde, il y a une valeur qui sort. Tu vois là? On va tester ici, il y a une valeur qui sort. Ça veut dire que ce truc là marche. Donc on va mesurer aussi ça. Il y en a une valeur aussi qui sort. Ça veut dire que le deux diodes là, ça veut dire qu'il marche. Donc on va vérifier l'autre ici, là aussi. Regarde très bien. On va le vérifier encore. Là, il y en a des valeurs. Ça marche toutes les deux là. On va vérifier l'autre ici. Ça, on va vérifier. Donc,
pour le vérifier, on va mettre comme ça. Donc, tu vois très bien, il est là. Donc, alimentation là, là et ça. Donc, on va les changer, ce truc-là. Regarde très bien. On va changer dans le ici. Ici. Voilà. Là. On va changer. On était ici, mais on va changer ici pour tester l'autre pièce là. Pour commencer, on va mesurer. S'il y a des valeurs, ça veut dire qu'il marche. Regarde très bien. Il y a des valeurs qui sortent. Voilà. Il faut que vous mettez le power là en 0 et en 0 comme ça. Parce que l'alimentation ici ne peut pas circuler l'autre côté dans le diode, sinon il y en a des mal de calculation d'erreur de ce truc là. Donc, ça. Regarde, il y a une valeur. Tu vois là, alimentation là. Là et là. Il y en a deux valeurs. Donc, toute alimentation, ça veut dire qu'il marche. Donc, on va mettre aussi ça en mode sonnette, comme ça. Donc, pour en mode sonnette, courant continu, ça c'était courant continu. Donc, pour le tester courant continu, je vais mettre ça ici. Et, regarde. Je mets là, parce que alimentation là, il va venir ici et il va sortir ici. Regarde. Ça marche. On met aussi l'autre aussi. Donc, on a déjà vérifié toutes les pannes. Donc, pour commencer, il y en a deux solutions. Des solutions, vous prenez la essence. Vous prenez la essence. Ça, c'est une première solution. Mais, à mon avis, pour acheter une essence ou pétrole, c'est très cher par rapport. Mais je vais donner une petite solution. Comment ça sera une solution? On peut débloquer ce truc-là. Ce truc-là, on ne peut pas mettre une huile. Huile main, huile de cheveux, huile de... pour la cuisine, huile de pour les nourritures. On ne peut pas le mettre à ça. Parce qu'il y en a de la poussière. La poussière et la livre, il va bloquer aussi ces trucs-là. Donc, ça c'était essence. Essence c'est pour inflammable ou pétrole. Mais, il y en a, j'ai déjà dit à vous, il y en a des solutions. La deuxième solution, on va prendre le lot et le... Donc, et le ça c'était pour les linges, pour laver les linges, ce truc-là. Savon pour laver les linges. Donc, ça c'était c'est tout. Donc, j'ai déjà dit à vous les nains, des méthodes. Ça c'était essence à ce moment-ci. Pétrole peut le faire aussi. Diluant peut le faire aussi. Mais, j'ai déjà dit, vous n'aimez pas les... Parce que ce truc-là, c'était ouvert, ce truc-là. N'aimez pas le oui. Mais pour débloquer ces trucs-là, on va... Donc, je vais donner... On peut le choisir. Si vous, il y en a de ça, vous prenez dans les seringues, comme ça, vous prenez l'essence, vous introduire dans ce truc-là et après, tu tournes ce truc-là en forcé, tu tournes. Tu le mets tout à l'intérieur de ce truc. Tu prends les piqûres, c'est tout. Même tu n'es pas ouvert à ce truc-là, l'essence qui rentre à l'intérieur. Donc, pour commencer, donc, je vais choisir une bonne méthode. Donc, les méthodes que je vais donner, il faut prendre, on veut laver ce truc-là, il faut prendre eau et avec de l'aide de ce truc-là. Ça, c'est trop cher, mais je vais donner les choses faciles que vous, chez vous. Vous il y en a de chez vous. Donc, ça, c'est un poudre en savon. N'importe quelle poudre de savon, vous pouvez acheter dans les marchés. Mais on va choisir ce truc. Pour le faire, donc on va laisser le essence. Ça.
on va laisser. Et après, on va les mettre de l'eau dans les bols. Ça, c'est un bol en verre comme ça. Non, on va les mettre de l'eau. Ça, c'est un ou même eau en bouteille, ou même n'importe quelle eau peut le faire. Ça, c'est pour les boire. Même moi, à mon avis, ça, c'est pour les boire. Ça, c'est un eau. Là, c'est eau. Ouais, on peut le boire. Et ça, c'est en poudre en savon. Donc, poudre en savon, ça. Et vous, ça, c'est poudre en savon. Ça, c'était eau. Ah. Donc, on va les mettre, les poudres en savon. On va débloquer ces trucs-là. C'est tout. C'est tout. Et après, on va injecter ces trucs-là dans l'intérieur. Et après, et ça, c'était ce truc-là. Regarde très bien. On va mettre dans le lot comme ça. On va les tourner chaque. On va tourner avec notre main comme ça pour le laver, le empêchement de les saletés, empêcher ces trucs-là tourner. C'est tout. C'est tout. Et après, je profite aussi pour les laver à l'extérieur. Regarde très bien. Je profite aussi pour le laver. Ça, c'est un petit pinceau comme ça. Je profite aussi laver. C'est tout. Non, il n'est pas branché dans le courant. J'ai déjà dit. Vous l'avez déjà débranché. S'il y a des courants, ne fait pas dans ce truc-là. Comme ça, mais vous l'avez déjà quoi. Donc, je vais laver, c'est tout. C'est pas la peine pour l'ouvrir ces trucs-là. C'est pas la peine. Et on va, regarde très bien, on va donner notre main à l'intérieur. Comme ça, on va les tourner. Comme ça. Et après, on va les nettoyer toute alimentation, c'est tout. Toute alimentation. Toute alimentation. Regarde très bien. Et je vais tout à l'intérieur de cette eau là, je vais tourner ça tout le temps. Je vais tourner la moteur pour qu'elle va donner là. Il va les tourner. Je tourne comme ça, il va enlever les saletés à l'intérieur de cette moteur. Donc. Là, on va laver, à mon avis, il est déjà dessus, ce truc-là. Là. Il fait coller comme ça pour une bouche, c'est tout. Mais je vais nettoyer ça dans le truc-là. Donc, il est déjà fini. Tout là déjà nettoyé. Donc, et après, on va les jeter les savons avec de l'eau.
Voilà. J'ai fait ça. Ça c'était saleté. Donc, et après, on va mettre ces trucs-là dans ces trucs-là. Et après, ça c'est l'autre, la bouteille est déjà partie. On va. Donc je vais essuyer ma main parce que ça dérange. Ça me dérange c'est tout. Donc je vais mettre le eau pour le nettoyer. Regarde très bien. Hein? Tu vois très bien? Je vais le nettoyer, c'est tout. Pour enlever le savon. C'est tout. Donc, là, il est déjà propre. Et après, ça c'est... il est déjà tourné, c'est par rapport à l'époque, j'ai déjà lavé. J'ai pas lavé. Donc, il a beaucoup de saleté, mais... Pour le faire, il faut nettoyer, c'est tout. Donc, là, il est déjà fini. Regarde très bien. Là, il est déjà fini. Et après, on va laisser sécher. Tu vois, on va laisser ça sécher dans le... N'importe quel de... S'il y a des soleils chez vous, laisse-la dehors. Laisse-la sur le soleil, il va sécher. Laisse-la sur le soleil, il va sécher avec le soleil. Si vous aussi, il y en a des sèche-cheveux comme ça, l'autre, il y en a comme ça aussi ici. Donc, il est où là? Donc, il est là. Il est là. Il est là. Il a des sèche-cheveux. S'il a des sèche-cheveux aussi, chez vous, les femmes, la plupart qui pratiquent ce truc-là, c'était les femmes. Pour la coiffeuse comme ça. On peut fabriquer ce truc. Donc, regarde très bien ça. Ça c'était Eracho qui sort. Là c'était Eracho qui sort. Même mon caméra, j'ai fait comme ça et il bouge. Donc, c'est comme ça. Donc, ça c'est l'autre. Mais ça marche, mais l'autre, ces trucs-là ne marchent pas. On va débloquer. J'ai déjà vérifié toutes les pièces là. Donc, le problème c'était la moteur électrique à l'intérieur, elle est bloquée. C'est tout. Profitez aussi, laver cette couvercle de ces trucs-là. Pas ces trucs-là à l'intérieur de ces trucs-là. Je vais profiter aussi laver, c'est tout. Parce que ça c'est déjà débloqué à mon avis. D'après ma main qui tenait la pale des rotors de ce truc-là, il est déjà débloqué. Donc, je profite aussi, j'ai déjà enlevé ce truc-là pour le laver. Ce truc-là pour que donner une petite look bonne. C'est tout. Je vais laver aussi les lots. Là. Ça c'est un pain chaud petit comme ça. Je vais laver. Ça c'était savon, j'ai dit à vous. Poudre en savon. N'importe quelle poudre à savon peut le faire. Mais j'ai pas dit cette savon-là. Un seul peut le faire. N'importe quel savon, s'il est douce, il peut le faire. Même savon comme ça. N'importe quel. Mais il faut qu'elle va douceur, c'est tout. J'ai enlevé tout. Même, j'ai déjà dit à vous, par exemple, votre bicyclette, vous les mettez les huiles. La chambre de votre bicyclette, vous les mettez les huiles. Même les huiles de votre bicyclette, même les huiles de votre... par exemple, votre la chaîne, elle est coincée, vous mettez les huiles. Tu marches par exemple, à la campagne, il n'y a pas de routière pour la cimenter comme ça. Il n'y a pas de routière, pas de cimenter comme ça. Il y a juste sable comme ça, à la campagne comme ça. Tu marches avec elle. Comment la réaction de votre chaîne, à ton avis?
il y a beaucoup de sable à l'entrée de ce truc-là. Si tu mets le huile pour les cheveux, n'importe quel huile de ce truc-là, dans votre vélo ou n'importe quel, il va les bloquer, il va coller là le petit sable. Ces trucs-là aussi, c'est comme ça. C'est pour ça que je l'ai mis dans le savon comme ça, parce que le savon, s'il est séché, il n'est pas collé, c'est tout. C'est pour ça que j'ai trouvé la bonne technique comme ça. Donc, n'importe quel ventilateur, n'importe quel ventilateur, non, il y a des ventilateurs ici. Ça, si le ventilateur est là, il est bloqué, là, il marche très bien. S'il est bloqué, regarde très bien, il marche très bien. Donc, s'il est bloqué, je vais juste prendre je vais débrancher le ventilateur. Je vais juste prendre cette piqûre-là. Je prends le lot, de savon et j'injecte et je tourne comme ça pour que il va enlever le saleté, il va coller à l'intérieur de ce truc-là. C'est tout. Quand je vais, par exemple, il est comme ça. J'ai déjà réduit la pâle des rotors de ce truc-là. Et je prends le liquide comme ça. Si je pas envie d'ouvrir, mais je mets comme ça. Et je tourne. Et je mets comme ça, je tourne. À chaque fois, et après, il va s'adoucir. Il va enlever les cols de les saletés pour la coller, pour la bloquer, ces trucs-là. C'est comme ça. Donc, c'est la même chose. N'importe quel ventilateur vous pouvez le faire avec ma méthode. Par exemple, je vais donner un petit essai. Si tu branches les prises de votre... par exemple, si ce truc-là il est bloqué, tu le branches ça ici, dans le courant. Et tu appuies, tu tenir la moteur. Tu tenir la moteur comme ça. Si la moteur là, il est vibré, il vibre. Ça veut dire que le moteur il marche, mais il est bloqué. Il est bloqué. Ça veut dire s'il vibre, il y a des vibrations comme ça. Votre main il peut sentir ce truc-là. S'il est vibré, ça veut dire que le moteur il marche, mais il est bloqué, le rotor à l'intérieur. Mais la bobine à l'intérieur, il marche. Donc, c'est comme ça. Ça, c'est une méthode facile pour que trouver la panne de ventilateur chez vous. N'importe quel moteur électrique, s'il a vibré, ça veut dire que le moteur il marche, mais il est bloqué. Les pales de rotor là, il est bloqué. Pour la débloquer, j'ai déjà dit, vous prenez les lots comme ça, dans le piqûre comme ça, regardez bien, ça c'est un piqûre, vous injectez à l'intérieur comme ça et après vous tournez ces trucs là comme ça, vous tournez et s'il y a de même technique aussi à l'extérieur ici, vous mettez le savon et l'eau à l'intérieur. Il faut que vous débranchez la file là et après vous le mettez l'eau et les... Parce qu'il n'y a pas de courant. Vous pouvez mouiller n'importe quel dans l'eau. Vous pouvez lesquels. Si il est débranché la fiche, il faut le débrancher, il n'y a pas de courant dans les moteurs et vous pouvez débloquer avec l'aide de l'eau de savon et n'importe quelle l'eau. Ça aussi peut, j'ai pas dit ça, c'est pas l'eau de savon peut le faire aussi, mais essence peut le faire. Essence ou pétrole, n'importe quel carburant peut le faire, n'importe quel diluant aussi peut le faire, n'importe quel carburant. Et les savons aussi, il faut qu'il vole nettoyer. Donc, c'est comme ça. Donc ça, je vais enlever. Ça, je vais enlever. J'ai déjà fini à les nettoyer.
déjà nettoyé, il faut qu'il va propre, c'est tout. Je vais renverser la saleté. Et après, je vais donner une, eau propre. Ça, c'est pas eau propre, c'est tout. Comme laver le linge, c'est comme ça. Comme laver le linge, tu le mets le savon, après tu enlèves le savon. Comme le laver le linge, c'est tout. Donc là, déjà propre. Ça ici. C'est tout, c'est facile. Là, le lot, pas de savon. Comme vous lavez le linge, vous lavez ce truc-là. Mais tu ne frottes pas, c'est tout, mais tu prends un pinceau comme ça, n'importe quel pinceau pour faire une peinture. Vous faites nettoyer, c'est tout. Donc là, il est déjà fini. Donc j'enlève ce truc-là parce qu'on n'a pas besoin. Et après, on va laisser sécher là pendant 24 heures. Pendant 24 heures. On vous laisse comme ça, ou dans le soleil, ou n'importe quel. Nous, si vous l'avez, j'ai déjà dit à vous, il y a des sécher l'autre aussi, s'il marche, vous pouvez mettre aussi, mais je laisse ça. Pour que faciliter les choses, je laisse ça, vite je laisse sécher dans le zéro comme ça, ou dans le soleil comme ça. Donc, on va attendre pendant 24 heures. Là, il est déjà séché, tout ça déjà séché. Donc, je profite aussi, j'ai déjà enlevé ce truc. Regarde, il y en a de petites, ces trucs-là aussi. Dans les ventilateurs aussi, dans les ventilateurs le grand, dans les moteurs électriques, il peut y en a de ce truc-là. Ça, c'est un cheveu. Regarde ces cheveux-là. Je vais enlever aussi. Ça, c'est pas bloqué ce truc-là, mais il peut aussi embrouiller, c'est tout, mais je vais enlever. Parce que ce truc-là, il est à l'intérieur, comme ça. Je vais enlever. Ça, c'est un cheveu. Donc, à mon avis, donc ça, c'était le pal de rotor. Et après, je vais le mettre. C'est tout. Là, il est déjà marché, mais je mets ce truc-là ici. Je profite, je mets une colle aussi pour qu'il ne bouge pas ce truc-là. Je mets le colle. Pour que ce truc-là ne bouge, c'est tout. Je mets une colle pour qu'il ne bouge pas le pal de rotor. Là, l'école déjà cherché, donc ça c'était les prises de ce truc là, regarde très bien, ça. Donc je vais brancher, regarde très bien, regarde il tourne très bien. Regarde aussi à l'extérieur, ici aussi, ça ligne petite comme ça, tu vois. Ça veut dire que il marche, voilà, tu vois, il marche. Donc on va juste mettre... Regarde très bien là. Là ça tourne. Là aussi il y a des lumières aussi ici. Tu vois? Non, il va sauter ce truc là. Il faut que je mette l'école. Ce truc là il est encore sauté. Je vais mettre l'école à l'intérieur de ce truc là. Comme ça. Et après. Je vais le fixer, c'est tout, comme ça. Je vais mettre l'école aussi ici.
pour qu'elle ne bouge pas, mais comme ça. N'importe quel col peut le faire, mais ça c'est un col en pistolet comme ça. Ça c'est col chauffant. Il y a des prises pour rentrer comme ça, mais c'est comme ça. Je vais débrancher. Donc on va faire un essai. Là il tourne. Hein? Regarde très bien. Là il tourne. Ici aussi ça lui. Tu vois là ça lui. Donc ça veut dire qu'il marche. Donc on va réinstaller dans les coques de ce truc là. Donc on va réinstaller ces trucs. Assure-toi que le power ici aussi il faut nettoyer, hein, parce qu'il y a beaucoup de saleté à l'intérieur. Il faut le nettoyer, mais il est déjà nettoyé. Donc on va juste mettre en place là, tout le mécanisme. C'est tout. Il y a une petite interrupteur là. Et après, regarde très bien. Donc ici c'est déjà comme ça. On va les mettre tout en place. C'est tout. Donc ça, ici, très bien. Donc là, il faut que vous mettez ça, les power pour la chauffage en 0. Et ça aussi, vous mettez en 0 comme ça. Vous mettez en 0 comme ça. Et après, vous mettez ça. Attends. Donnant de ces trucs là. Ça, il a déjà marché. On a déjà fait un petit essai. Comme ça. Et après, donc il est déjà fixé. Après, on va visser. Donc il est déjà vissé là. Voilà. Là il est fini. Donc regarde, ça marche. Ça marche très bien.
Là, il est déjà fini. Il suffit que vous... Donc là, il est déjà fini. Mais il suffit que vous pratiquez votre cheveu. Vous pouvez fabriquer une soudure aéra aussi avec ça. Donc il est déjà fini. Vous pouvez continuer votre travail avec ces trucs-là. Mais c'est moi, appelez au diamant de la. Donc à très bientôt. Mais bye bye.